Сахабы Циналық доқтору үтуе кейіннен, бұйылғы сыл Россияға экология сылы белдерілін бұланна құйлі әбәлер сағылынна. Мантан Сақа Сереме Тора Турбат бүгін беге айылға қарыста бұлыға экологияға үлелер қамсыр онны жұлуғар жомбұтының ұрды бұт. Онна күн бүгін Сақабы Циригер жа экология бұт тағыма қандық тағымға тұрары. Етенне экологияға сығыған культура ден қайдақ болуқтағы. Бүгін ол тұғының кәпсіде қ Студияға айылғаны наука бұхетінен өретер чинчер, әтін харбытым күрді, онына айылға бұт чөл боларын тұғығар жұлуғар үлелер қамсыр жону тенне маннанан өренер ұстудион үтчаттарын үрді бұт. Өгіз күрдіға ағас фергілелі бұт, түрді Никатут ағыз 910 сәтті, бейтір ағыз 912-2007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 -2
сыла билдирилли биттен үөрүн бар болуп такт. Мариял Демирмда? Меги үөрөк онна наука салаты гүрүлле лирдөннөр. Бу экология сылдын лаберилли битигер таса хуян онна үөрүн хетти бит. Жекирдик тагына бу Россия үрдүгөр туук барсайдан турар кемегер. Экономика да төнөн сайды, индустриализация да болла, производство өрө таксытыгар, бу экология бесанабытын, онны бу бүтүн кас бирди гражданин урухтах, ден бу президент Путин, Владимир Владимирович Петелок, септах тиханыбыт. Онаттон бүгүн, күндүгүн биеге, Саха республикатыгар, Саха серегер, экология тахыма, каннык тахымга турар ден саба бараган, этек кайыпты. Атан тохтехна экология вот атан регионы рагат интернет тохна биене бигин саха сиригер бадан ичуе, потому что тохтен кудук почти 20% территории вот эти это крехдерге тохта вот промышленность был бы сиддере биене бигин даже мандук это видите что нага промышленность кидене это ден антом мани территория нон кардохна и бири кибрасенере территория вот под промышленность баратурара он атана баратады тылбатак тохин тох кондуктурар ден чал турат айылганы кигер айгыратарду битер тытылбакка катар айылга мие айгырын чөпт мана айгырын ятуу билимити сана климат улрыяганы гөрөнө карахамна ана таксаттар чөпт ол курду бите тынартынах көтөр сүйрөш камнан берен сөп бетин условия толарын почва үйүнө эмне турган мехам кырты камнан кебиген сөп ону кытта хебестен бу биха сахасыргер сахасыры үксе итбеттон гатар ол итбеттон бутта ме турга камнан онно бар болгон сөп ону колобра хорок кеөй дүрүнөн туак дем айылга аджаныта экология бу айграхна туак деп курдук бегос ыыттан эре таккар дем курдук ой деп бал итне туга тек кате мен хана бартон бу касбирди кибо ортодо дүгө келергер кини ани айылкатыттан бу төрөт сиригер диетиттен отуттан төрөпүттериттен ан бастык айылката хааланар дем онуттон экодуховность дем бар ола бетер кии из духатын экологията бу барыта экология ден бу биги саныкпытор кулубра биги олокпут бүттүүнө биги жээкергенмит биги бортодой дуга тутулбут болор анан ити нааолухан индик суолталаах ол дегенде болгон кең өйдү биллех уонна бихигага бу сахан оротугар олох уратытык уонна бу чараа сейгенен кас бирди кихиха кутугар төрүөгөттөн көлөнөттөн көлөнөга берилдибит ураты көстүү болор дияны онато территория бигенеттон үс мөлүентен така квадратный километр биге бүгөлербит бараксаттар бу тыйыстымны дойдуга олох суян бээлерин санааларын күйүнөн өбүгөлөрүн ситимдеринен из кыяктарынан бу территория бихиха билгин улахан нехилеспе быхытынан болон келен олур ону күн бүгүн биги бу бүгүнгү көлөнө хасыңы келер чаппытыгар бу тутан күн бүгүн бихихага бар бу үтү байбытын долбутун өссө карыстаанбыт кайдак баарынан онна өссө чепдегирден иники көлөнөга тиредирди кесбит болорунан бу россия федерациятыгар экология сыла ден
Каспирди Саха Республикатын олохтоор, олох үрдүк үрү, уанна оттон улахан искуп путун хугуннар арсыл болуға. Оны дүрсүйеки болла. Ол жем этиякка биге тун республикага теттигит промышленность нагал бак бирген илбат, уанна биге территория бүтүксе ирбет тонго хатарден. Хим бир бүгүн белети канада болуу да, кихай гыратар айылган ордук. То кеге айгыратыр деген болбатақса, кеге сен бир айгыратықтақ, ол қайдақ бары түгі оңыр бұтың сен бир айылға отыры барар күрдік болар баланы. Бері оғылырттан өйтергер білі масыны мияқын ады дүнназды оқты дек кеге бараты масынан адыер, ол масынаты болағына бұл сөр байын қостағынтан, собот пабрикі бұға турарыттан тақсар деген өйдәбәттір ағыр оқты. Бәт оннук вераға бере хатыбыт. Бу кеге кеттен тутулукта албак, огынан баран айылга күйөдөн улахан. Хөп, айылга бәте билер билере албак, аны беге отар бардак бытна айылга хоконун билбек боллак бытна, аны кени кухана төр барарыгар төрөт болар боллак бытна, кени камсаһын улахан болгонсо. Ол эн эти беге те өттүгөр улак. Эге айылга соконун билин. Онна ол сокон бүгітінен тоғаның дейінде оғылар бұтыр өрі тағаты бұт. Олата айылған ұтары бар өйден? Айылған ұтары бар өйден? Ота қолыбыра бұ беге оғылар бұтта бағылар дейін. Қолыбыра те таңналар, әп Америкалары түктәлілер. Ол Америка айылғата, онна беге айылға бұт атым болды. Әп олығын боланы біле нұтчылы еттіға природа сабразына таңның, природа сабразына олырың дейін біт бі әйтәтір болық бітті. Оның қаған сен, оның сүлджің ұтыын тұрын дейін. Бір тон-тон тұтылықтақ. Оның тұты тұту бұт барара, оның маның ұрар бұт. Барыта ме ол айылға бұт соқ оның барытын кәйі оқтақ бітті. Ол тіме өл тоң мұтын. Ол сербі терен өсір атыған сөбін. Махал жа сербі ота жаттақ бұтына он той бұ барыта. Бірі бір ал жамбыт, атын ал жамбыты соған ағылан ехер. Бұтта, олығын онлыққа тердібек күрді күні оңыр хатығықтақ бұттен. Оны те білген ота хоқуаннар бағылар. Олығын болда те экологическе экспертиза ден оңғылар. Оның ате бұ атсын кывоздействуына окружайшы сүреду ден оңғырлар. Олығын ете білген экологическе өрақтақ кеге. Тойон котун болар кеме келенер. Оттон бери тиккан ады булади. Экология тергенден сагаланар диен эти орыннах. Орыннах онна кандык багын государствотун офсенин сайдаргар дааны. Кихи олоор дааны. Тоолор айлаган катта сим бир ситим нах булади. Олин бу айылга ны карыстыр тугар айылканы бехекелер көлөнөлөр битигер чөйдиктердер бит тугар бу государство бета хоконнарылар айылка карыста болгон хоконнарын колобора окурдук Российская Федерация дааны сака сиригер дан сүрдө алба хоконнарын тахпыт ол хоконнары бехе тутуханмыт айылка бытын туханнакпытына ол сокону кеспекке ол сөптөктүк туханнакпытына очонары бехе айылка бытын келер көлөнөлөргө чөйдиктердер бүтүн сөп болот. Күн бүгүн эленне экологияға сығына культурата қайдағы? Кемінде ғана? Осы бұхабаттан әтір болдыққа, бе хақан орғата айылға хэн үңір сөктер боламыд, кәм амабыд дейір болдық бітті. Ол ғынан баран, білеген біле кетті тәрбіт, біле туараттан кәлі, оңғы кәлбәк болан, оңын кетті тәрбіт әлбір. Оны қанлы ғына бұд дейін, пака біл бәкк Сывалка деген вопрос бұтығыр ол әмей тақсан кәлір. Тауды тақына хорықтыр, оу, де бұл памперс едетті деген болыр. Ото ол памперсінің тұғыр оңыр оққа, тұғыр ғынықа деген бұл беге экология кафедраты сәтті ғылы бұға отходов доходы деген конференция үйгі табыт. Оны де бұл қалбыт малы қайдақынан тұхана бұт тұтта бұт. Оны екістен олыққа келлері біт деген жоңы өйдеті қаты бұт туағары бөк бол батақ Атын тұғығын тұттарға материалы үндейін. Оны нұттаты өттігір өлі қамынас барықта ғаты. Бұйты өреппіт оғылар бұд әлбақта сөйбі бесіл ұстыты кафедра өлі әліхіджер. Олығын ол оғылар бұ білген ақсанры әлбәт ағыны өсел бәйін істені, кейін істіктеріне жайы бар болу дейін. Әте үрдіғақ үші өй тұққа әйгі тұқтан
бир пластиковый бутылка агас халаран нигарсеттагана тух бортунагалары идени тенне итенне сыганнах электрическая лампа диллер итенне туханыллыбыт батарея диллер онна тух диллер банка диллер итенне тугатеккати тү статистика бүтнен кетинне тугамет тен септи холобара тух бортунагалары ки бар тонук бил кепсир холобара кепси атыллар вот эти тух Алтахалтан тох бар кумагы туттулар тери бу беги бектен атты битти. Ол бек барыта апасны яткотка кирен турар. Бу кумагы быт. Бу тох бар пищевый яткоды дебит ас тобого. Барыта хим бир класс опасности деннек. Колобры тебе беги билеген офисный техниканын ха туттар болу бу тол барыта тох барыта бу хим бир канны кере өттүк кухаган өттүктө аны туура кухаганы берер. Оны биһиги бартын толкуй дамыт бу омуксиригер тоок бар бөгө бартын тутталлар. Колобуры тенне Японияга сүйс отут наименование откоду бартын переработкалылар. Төттөрөң ара. Колобуры те аха. Тоок дойдуларга ите хайды бу дойдуларга агыс кетие, агыс алты төт көрүнгө араран переработкалылар. Итинин эместер дигенен сагалабыт теребите. Хеп. Мен ити наа юрепитим историятын онна акпаппар токтен немистер 30 жылларда кагилеровский германия серийге билимненер биремега бир сортировка деникеллер биттер кинер сыллары ден бу темире комуя биттен ол гынан барын бу үрдүк культуралах немис народа дисциплинлен де үчүгө дисциплинелер да немистер курдук биллерлер рас амуктар Ол гынан барын ити сортировка кинерге мен абытаны кирбите. Иди киререгер кинер сәтте сылы бөхөлө элеспиттер. Колобура бияка корып кетиндик системаны келлерер боллак бутуна бүтүн Россияга. Бу төлө калбек үлө уны камсаахны ыдыкка сөбүйден бу вопрос на катанык. Де билеген реклама бара болуп тол кенеттен салгы ити бөх кенатыр, бөх бүтүн же кайдах Бийек кистен оңорор кыах барды бий республика бытыгар уна бу бүгүн студенттер мекерин ороллар кинлер тухналары этиктер бий бир бүтүн катары бирге болун онун реклама кенеттен салгы кепсетиге кыттыгары Биребит салганар бүгүн экологияга кесигенин культуратын этенне тох немалар бар болоктарын сөбүн тохнан кепстебит же эти бир чой баниманы Германия үрүягын Мария Владимировна билгендер деңде көрөтчү бир маннык ити бербит тох ден оюр келин экендерге бахар нахал бир болла ден оюр умайра да оно ты умайра онна коллаборативни того оттукка халгы тутту баппытый опсенен биле араяндан исте кайылга буттай айгыра буту көстөрден онна туактен колобора жоңго боско делене курдук булла ди мастыр сир бүтүнөн берек кайын хептен бети мандык нима бүтүнөн көңүл беректерин септу ди эмне туга тек оюр кайсатын департаментинде ден бар ол бэлери мехо коннахтар булла ди ол коннан брабала ден баллар ол брабаланнан олбара берилден хеп болланы берекка хеп онтан берилбеп болланы ме документ комуян туре лицензия дукөңүл ылан барын биндере туханалдар онно ылда да көннөрү мен башка берен кеби хиден ок ким бир туре төлөп бүттө ким бир участок договор оңору олон туенин договорунун бете мен долларор эбенисте болор олонну кере болланы берилдер отчетор болана бетин нехилегин Бу оюр кайсыбытынан жарыктынар специалистка кийен билсен чөп болду. Лесниктер баалар, лесничестволор баалар улустар колор кытта. Эти көптө. Эти умайбыт магы ылан кебесте ха күлүгө хок болан калар. Эмне гана почва салыган антон арагана камнагандар булуктарын сөп. Просадка ден улата сир түгөн калын сөп, аппа бескен сөп. Ол эми микутталлах болсун. Ол эми болан эбеттен кайдах эле жаһаммытынан туран каалары ме тухалак болун септем тухалак болун сеп урукку кеммет айылга петтир бинаты брабы Мария Владимировна петтигер төнүккө бияка бөгү нардагын итенне
бего харайи токылбат. Онна боллана жетен хардыбыт ке. Пластик бутылка ол аскаллаңга хытнырен бортуна тахара хытар боллагана аны кайдарыгынан жаны бар болуктак болат. Ото жигинан управленческий ден колбура жахаяр күстер бар болуктактар болот. Биле терьер күстер деп көрдүк. Мында бир хака бир ошой байтык барыс тентер Барыс тентерлтете дит, ушой байтык о пластиковый бутылкалары хомуян бели садовой дорожка деп көрдүк. Ол бу онлук себекке хитеген арахны турбагын оңорон үлелен испите. Ол үлелен хен боллагына бели промышленный онлук үлелерген нака бехек пластиковый бутылка бу сөтөк ягага бит. Эп. Онан боллана этиннигине кырайра токтор жарыктан ыктырын сөп тияны бит бехек. Онно онлук автоматтар эген баалар оно чоно бели Атын тәрелттәдір күтті дәлбі дуға бардағаның әнен кенерге ғытар күрдігін оңырон. Қолы бұры бір пластик ой бұтыққаны бұрдық аптамаққа оған көбістіқіні бүч кәйік шарик болан таққар. Оны күрдік шариктіра ұжы қомуен атын олынан ұлыран өсі әйбі бұтыққа оңырар дұты қайырды жоңы теттіққаны бұдаман атын болан төрді. Оттыны хечін чердің ханағы тәр қайдағы қолы бұра ұны тарғатар білеген тәрелттәл бәк. Ол тәрелттәлер төттірі қомуен Он и кистен, лора улар бакка куп бакка бетинен тухага тахар ихтарын сөптү. Эти кырабытыккалар тахар баттар. Очу улахан бытыкканы тахар аллар. Кырабытыкка таксы бат. Очу төттөрү тара тахар улахан бытыкка дөнөр. Этини төттөрү хомуяллар, суяллар, сотоллар, кистен укуталлар, төттөрү атылыллар. Оттан кыра, олара мен кыра уна мият жана тылахар болла. Санитарны өтті эпидемия сөп. Тоя деген олны санитарны өтті. Қанда ол бұтылқы ғайдан кәлбеті ол білді бәп болды ғайды? Білді бәт. Оны кемді экспертизе оңыр? Оны қас білді бұтылқыны бардың бір-бір кәлін әспеттер. Оныр білігін бәбітігер әттелер деді. Құлбыра ән бәйін тұтты бұтылқыған мәні үтігейін тұттыма дейін. Потомуш тонна диоксин тақсы олар, очоны бұл бұл пластиковы бұтыққа тәнен ғады жақын, арасы үргі тәбірлі яқын сөптен. Оның білі тұмныңыр тұханар болақыны тұханағын, ету өл бақтық тұханыма дейін. Күрәтші бүкітті әр өте әкенен? Өте әкенен. Истәбет саңарым? Өте әкенен. Бұл үбама қайтан аңыра бұл. Банда мақпар үш кем бар. Бұл үш екілің өйетін үйті арқынамын. Бұл үш болағында ағамайыңға бағынанан дөздіңі бағыр үш. Бұл алтуан Онна алмасты оны қостылдар, аңардастығылалар. Ота бөріпі көлі өлті өлтіп ең кенді аны тұқұйда бар. Сәп мақтан әбіт? Марқа үрағын үйретеді. Сен әйді көрім наға? Марқа үрағын үйретеді бұл министерстве бұл анығар бар. Онна бігіге конкурс білдеремет, научный учрежденелер күттанлар ол экспедиционной изучение оңырықтақ бұд. Бұйыл, ұғайтты сылға. Емені марқа ойаққа. Көрәтші бұт тұқ дені еті. Еті, бұй ақы промышынны сағы аяқ тетігі дені еті, көрәтші елі қабанылар болла. Бұтын бағыр өптіақ қомыр ұйу дейін құрдып болуын сөпті. Оны болланы промышыннас айгыраппат дегі бігі марқа өріс бүтігер хаппас бағам дейір. Өсі даған 6-10 жыл қос тұқтары дейін белгәлелер дейір. Оны еті кемді олал жанарығар ақайпат дейін еті. Етінде еті қағыпты. Марқа өріске ұлыған үш ғырна абагатительный комбинат тұрыр. Айхал, удачынай, оның әті... Накын нүрба. Нақын нүрба хен. Етінде болығына білінге тұрғынан бігі институт бұд өлілі әбеті оңтан тақағыл болы. Ол құрдық. Айхалы удачынский промышленный өзел ден әті ұлыған марқа бағағар бар. Промышленный зонаға өлілі әбеті деме оңтан тақағыл болы. Ол түміктерінен түміктердің көрер болы қаманына олары бар айылғата кәхәне. Но марқа өріс барыта алдзаналдік. Ол тұғынан кәпсі әмейханады. Емені те промышанай объекттар бар сердергер оның ұлыған қамнағанлар бағалар. Үйіне әйті, почвата, күйілі, үйілі оның ұғыта ұғырамая. Әйті, нақын бассейна оның удачный курат тұрар, оның бар объекттар. Далдың бассейна, Сатыкан үрәға,
Он эти мархабхагар барол айхал турахере именно. Көрәчүлөр дәндол гөлләр белән турар экологиядән кас бир дикен карьер булла. Дәрдәх бу WhatsApp-ка итибага килер. Корат канализацияда өле өнөрүс көтү хәрәкәт җыкты. Онна тәсирен агар коракка ордык экология играбы тоди. Көрәчү долгый бут. Растыр станция бар. Корат бу җирләрен канализационный стоктарын растыр станция биологическое очистное сооружение бар. Оларда напрямую түгер хуак билеген. Колабора болланам, бүгін Сонтар Улуғын айылға қарыстылын инспектора өлжеттір бе студия бұтығар. Бағар Сонтар Улуғығыр ұнық бол батаға болы, мен хэджі батаға мұратты болла. Тұз бәм білейті әхімменен, қаз бір дейін әйлекке кері әрі күннің дағаны, әйген ал жамбы тарақтыра рамата бетер, ай жамбы тарақ масығына рамата әғар дәлі көрсір. Ете қаз бір дейін әйлекке бар көрсіп, Итинне күн бүгүн тугатек кое. Бүгүнна Орен Сунтар улуттан келе хаджарын быхытынан нехилек бүгүн биһи корат калгатын тарыябыт. Ол бир калгалар дибитти. Ити өлөнөр үскө түһөр канализация бут болдун. Бүлүүлүр солга турар бөхтөгөр свалка бут болдун. Улуска өс солахан калгалар дилер. Ти ати трактор от болгон деметал улундан атып бүтүн тикөт. Ити вопро би тох анал хир то Анам мыт хир көрөм мыт онда бардын мунна турат билген. Пока оно те ан пруга көрөлөлүк. Он те канализация сток кидагу во пруга көр болланан те улус администрацияда нагач бедүлүр болор. Бу кендеки бүгүн аттан сагалан. Бу быйыл айылга карсы мынсылыгар 1 миллион суммалак канализация очистное сооружение деген керек так. Эти кидданы те кидагу бут Кыллыктах, это вопрос, он это билен турар свалка вот нагрузка-то күтчөктах. Отча билен кахалка бар? Это кахалка кахан бар бар, бекул вопрос бар. Это особенно откот вопрос бар, бо бихигара усултар бол батах, кас бих дине хеленин ахпунга бар, балкан амма бихигулу сильне эптях чаларылан үлелелер. Эти хибилин эпитим кудук, эти жидка откот потом уже бахарлар, бахарлар вопроска уже кидевет бил, уля кидехтах. Оттон тугу холовара белетек кыты тетилерге колора күеллер үчүн чер этел өнөрүскө түһөр доден көрөчү бул куютеме пеп курдук. Ки холора нехлектерге ол кайда айонна мана бар кыра жогус нехлекке бөк сиз калга табагыз баарлык курду. Ото кыра бөлектерге эте баарлыкта атажыгынан бедре жаханан Жахалын нақтырына білеген кенеге біле тұстығынан даже мүнер местелі ағын жандыр болды. Оның тұстығынан мүнен біран, қолы бұра манны кәпсетен біран, ол тарие кәлір тұқтырғыр манны ағалан бұраған беректірін үйін сөбеті болды деді. Ол ең әті жахалыттаға қаяндан ады деді. Мені мек кірді кенне әбенет еқтін бағыр ол? Беги амакардалын организация төрбөт өт нелеге көтөрүлөн алып, төрбөт өт баалы көтөрүлөн алып. Онна кихи бетиттен халыкын тутулукта, бу нелек баалыга. Бетин бөтөрүттен, бу сирттен төрүттө акчат болор. Аны бир кихини мен кулбар-кулбар туттан этектин баарын бир бөлөккө эме мандыктын бак прохуна күнне акепсети сааска кемге свалка бак проху күскө тура хаджыбыта. Манна администрация үлеттерін көтті тиендер, бұ бұрағылы бұд сұвалқат тағанағы территория ұғылан тоғылы ғатар бұғы оғылар тетеректерінен, справкаларынан, ойыбіләйдендер, онлық тоқа көтті тиелі біт. Ол кәнеттен болан әтебірін үтеу қолы бұр болар, бұғы қолы бұрын әмәкірділі ғар әтебіт. Онна олық чәнчистік, бұғы бүгелер бір сақалар наға ұрас чәнчист жондыр еді. Онда бірген етіндік жаханан олырыр нехелектер қоқ қолбадықтар, бағылар қолбарымы тартты олығы ғар еді. Чычымағы, чымнайыны олық кен тұттан артықпын бағыры бұны республика бейін бастың ұрас нехелектері келелді. Оның етінде бұ ұл бәйтін тәлгі әдеттен қайдақ жаханан тәрінен чәнчистік көрінен олырырттан, онлық бұ нехелек ұнытын, ұлыс ұнытын республика. Білеген бұ амма үтчатын, өрдалын үтчата дейін әпшесіне қамсағын бұ кені туғылені қамнағы тәрерін қартысқа ғамия көрәтшілер көрелер олар. Оның де әте туғынан өсі халғы кәпсет яқпыт етіндік тәрәхіндер, акциялар, де туғы көжісті ақтырын туғынан. Оның білейін көрәтші біткітті әрдейлер, өте кеңен? Ұлақ әмнің саңарары бағасты хилді бәт? Әлі.
İstebit sanar duraba. Duraların min itikon barın bu erhine kölüheler masına doktora erhine pakırışkalar diye hadi. Etler bedeni bırakılan bırakılan hatalar kirhak olanlar onu bir robot kalır terlete var diye ter bir robot kalır kasaptı yani itikon barın. Sep hep ya kıyıtı. İti reklam itiga reklamı kentten koruy doğ potkara çünkü yer maktına bu reklamı kentten salgı bir haberi verelim. Олохойгер бири салганар көрөчүбүт эриен келен эрехине масына көлөһөлөрүн кайдак тухага тахары көбүдөн айтат индеже ойдоккай. Ити аныга кихи билигин туттар териле масынатан албетте итин хасептер вопрос. Ити инден ха биллер мировой технология бар. Колобурете эрехине көлөһөдүнү ылан иккистен көлөһөн орхулубат тоо жетерген качествада ко хаммелтөк болур. Олихим билигин Европада идулары гар итини илжиритен баран илжиритен баран солоң хурутга туттулукта. Ол курду колобры бу бехе солоң робот дибит асфальт бытын. Итинне кепсетен технические условия тигер келлерен 10 дубр хен сүрбе бир хенге дери аннагыр отут бир хенге дери тардан колобры тахаран бу резинаны туттук кесеп солоң хутур бехе сол бут испитне хакуган асфальт бут. Буна хаюэлек болуэте. Оно кайдактаны бу биге эти технологияны колобора правительство ен бирме предприниматель ылсын оңороро уну элелери болдур кырдыктаны буна тухалак болот. Колобора биге билин асфальт оңутун технологияда урку курдук бу семенинен гудроннан турарди. Антон гудронун основата хим бирити эрихине жегине. Оттон геосоловиятыгар ке колобора бе этен жеритен жетин тагар Kutaniin onun onun Onda uyarakın usluviyalar sirdeğ irer tongar alcanar asfalt golları bud. Onu kolubre nikirer bu kamsı turar. O kamsı turar usluviyalar ha şu yedi teknoloji. Yedi Kanada'nın bir tür kiren turar bir kurduk usluviyalar doydular. Öse bir nima bu hıtnan teplitsa tuhanı koyak diye. Kanna bağırar tuhanı koyak bu kiye kaydak kahayistibinna yöttün. Bir sakalar bu Кайдар кыын кайсыбы бүтүн көрбөп питтемин саналыбын. Күрөө бүтүн каа бүтүн бартал жанын турар тикирдик тө тесирге сылжан кийин акамайор. Ону мен бу улус багылыктары тоо бу свалкаларын күрөөлө абеттери ден тол куйдук бар дири. Кахан бу күрөөлүлөр ийген этих бар тол куйдук бар дири бу. Бу манна улахан улуктак нахилени бейте саланыктак. Бейтин жетин утун көрөн, дойдутун көрөн. Барстой вопрос дигенен ити. Сүрактак Кырдыкты бутулалы рәйгәбетин көрөк кадян сананныктарына үлелектерин камсыктарын сөп. Ага. Сергей Макарович не туга тиккәне? Не. Колбара тох мира катар дылдыктарын сөп. Бу этәбит дибе ги бөгөмәне һи тогу ке колбара не һилеккә барын бери хагылын термиятен һәр биттара. Кырдык памперс семинал бакта көрәчү мен уйурга. Бегач. Свалка мусора не установленных местах тем было, то что Российская Федерация Коап агысык кысатынын 5 мектан агалан страпны ыктырды. Да дуанастак дем бар, уну юридическая динамия бар. Инде мере бар. Унда та инде бир албакта туттур статья бит агысык кидени. Төһөгө мере атар дагы улус кутулук доктор. Мен нарушение бар болганын баатырдылар. Бир токунун иддир. То быйыл күчтөн такка нарушение токтан. Осы ате арас көрүнгөн аңында сити отко кыр болбадык. Мерата дылды бутура. Бу кепсетер бүгүнгү кепсетер калгалар бытыгар опсайнан жиңер экология ден өсөтөгүл тоголан көрөчүлөргө тиякка бөксүй сыра калгата болбадык дейтиптер. Ол гынан баран болгондон
Эм бир кеч угас калганы дарья турат болла. Дионом болланна общественность орола тух бол, кайдах болух та айманыга. Миханавар самы баштыкы хырдаты үлете барыктахты. Хырдаты үлете күскө бардаганы жон элбек жон билер боллаганы. Олжо билген страп тугна капсайтлар ол жон ханнык страп комментарлык пен хөбиден биллеганы уже толкудон дөһө бете. Он атын жон көрөлген хеп. Бу билген, например, Татарстан опытын көрдөхүнө кенлер эти плата за негативное воздействие на окружающую среду Дембарга. Он на кенлер ол табелерин истеринен уже закон ылыннар. Например, ханны керекеги тох свидетель боллагана. Ол оно через суд бартын доказтанагана, кени фото видео фиксация ордагана, кени ха онтон премиер тот төлөлөр. Төлөлөр ол ген онук же тох биеха кеден хөп деген мен этим багарабын. Тем более министр природных ресурсов экологии Донской Сергей Ефимович, он ее обиты. Он говорит, что он ходит в Российской Федерации, он закон и бывает кирен все птуху туден. Блин, он нами тюле баратурар, а он кидает на механа вартан мотивация для кое бжонга. Бир алданостем алданостем был батах, бир мир айлга харст был гарден. Он бир гюлер яхтах петяганы. Ага. Общественный инспектор Дарнистутара был гатан. Халан Улиленерер, олар да улусай апрессионный инспектор дерденнер бар болдулар. Олар эми холобара бәйлери из дугадаларыттан бәйлери кыһалланнар, бу аяқабыт алжаматтын кәһәмәтин дендер эми оннук үлени ыйтыктарын сөп. Онна ми ол даже премия ми көрүлөр. Народный дружина деп күтүп болады. Тоннук общественный инспектор ден аттанар. Көрөчү бүкүтте хәр үтөкенен. Алло, дала бүрөнчү кенен. Тебин тоо телефон бу жинистерге холбурат тутта маскадан келгендер отон холбурат туттарлар же. Уну улана кеше кылкыл булугунан холбура туттарга кайда аны көрө алат, уна холбура республиканы өйөдү деп мапорустак. Махы оюру Кыргызстан таска көстөк бүтүн кайдак болуй уну өйүр туамет программа бар болун себеби де дуу. Инне тоо эти курдук бар болун себеби болу. Индивидуально дети тутугар юр социальные программы нар баллар. Кина хандык баран материал тон тутун сеп болдан. Онда бейта холовра ослака блок тутар кара мини завод тар денер баллар. Онда гунан холовра кини шлака блок оран тоо тутту хон хеби. Тутун сеп онна эти предпринимательства өттүгер бил холовра дойду да президента биги да элдар каммат бу предпринимательлери өйөн ден бия хадача турурар холовра. Оннук киндер туттар боллактына каян дааны оннук социальный көмөгө түбөяктарын сеп болот деп. Колобора болунам улаты кини белетир болла де беге оюрбут кайстывата буманнык же туттар бут казбир дики хеттон ел желак боло мас желак болот эсиргер отчетугар тут биле тутуу материалын бытынан мас оюра жаны теме калган үскетер болла де. Оно тикен хөптө хогус кайысканан ыйтар була көрөтчү деген. Шала ба, шала каблок чой бо болла холовара тоо. Эми тоо сертификацияны бар бу тиген материалдарынан оңолду бу тиген болокта. Оно особенно то же аллара тахгериген холовара тегесеригер олого чой болла. Бахартан ин кем тоокта комискалла кылды. Ото атак болла бири мас же олорот жан Бли, это наше достояние, девы курдук. Салгынна, ошой тыннак, мас жаголар орден жол болла. Жон бары бехека ордургуллар де холовара театрар, ол жоппоннор бит, игиндер бит. А та байда жонгут мас жаголар от ден, хепте. Онын эти эме көрөттөх. Ону буллана мас жаголар орден ота беги мас жебитин бири аныгы үйөгө Онук манык материалынан бүтүндүү сабан кеби хам барамыт, тыммат оңорон бебет, анан ото шолако блогунун туттуу болуп турду көрдүк. Сеп, бир бу түгөнү белетекпин барым көрө, чөрөр үтө кеһенден от ходу көрүнгөндөн карчыга тутар пуннар, надалар дисаныбын, урут биле өстөкөлө бутиккалар туталларын курдук деген. Ону того билеген өстөкөлөнү туппап болулар деген. Ото мен манык этекпин барым. Осыйдан этем бөгөсү, бөгө комуу заводтар да баалар сортировка кийиндери переработка заводтары олар буллана колбура терьер кии көнүнагана кини бетин бетигер мандык тух көрдүр буллади доход надо буллади кинига олим буллана нерентабельный денер колбура бияга нелене бидагаяк бии бу сакасыргер
Келер бөкпет қолыбыра атын миллионнай қораттар даған ағаяқ болады. Олен сабуты тақпытына бар бөкпетін бәтін көнен иттер көнен бар тақатшыға қолыбыра ол бөк тұтар болады. Онтай ағаяқ бөк тұтаралар заводы Простаевайдан қалын сөп. Олен енік түген әме бейге еменді бейге республика территориялар онық түген бар. Онтан кейінен болана тейін иджен тұттары бар болын сеп. Қолыбыра бұл қастысылнақ министерстве өлетін түмігінен Артика, тек сеге хебеске хөйі сағаттан телілен баран біле Артиканы осывайыне ғана темір бочкалар, темір сақпауты сытарын оны тейеге тұрорсан дебеге федеральны қатчыны қолыбыра ұлар болды бұтті. Ол оны қолыбыра қомуен ағалан, тейен ағалан, Якускайга ағалан баран, өсе дальше Россия регионына переработкаға тұттырақ бұтымнады. Оның сүрде аңда қатшы бары. Көрәтші өтін атын үлестер бюджеттен бұтыққа ұғыз өпкері өк қанады, оның жағынай техникалағы жоңға бөқте еңе, оның қатшы көрілдері біті болылар, муниципалінет әрілілерге дейбіт. Бөқте еңе бұл жағық болу дейбіт. Ота ол қолыбыра ол те еңе, қолыбыра ол текситтен темір табағын те еңе 200-тен таққа мөлуен қатшы көрілдер. Оныттан бір дейлән білем, көрәтшілер қағалғаларын, ғуриялар құлыбыра нехелекке кетігі хәпір әдір үтін ойырғы құталылар ол ұнырық сытысын мары, сақсырғаны хар, кенне тоға тілақтыр еден, сывалқаға жәжәнна ақой өті көнер, кенне оғырду болар дуа еден, айтылар балар, оның олара күн бүгін қағалға барын көрәтші білетер. Сәп оннар аз әтейлері бір хенерелер, оғынан баранжа бір түгенге тоқтуықпын барым. Құлыра қаз бір бейгені страпар әкіттуықтақты деген көрдік. Кегі страптан нағына ол мейін кемері батығы әджен, видеоға ұлан баран, қанныры әджен үмістеғіне бәйбі дабынтардың әқтақпын деп көрді. Ол қынан баран, кегі қолыра Япониялар оғыны көрердіғаттен қайда бәйіне көрінерге беретелдер. Әп гигиена дейін болы адын ұчылай таққа. Онтан бейгі тоғы экология бұ культура бұғытынан сайдарғар тұрулас баппыды. Я мен бар онны тоқ кемет деген. Аха. Тоғы бе, онны үреде ытылдар. Ытылдар. Потому что оны тоқ кемет. Хатчы үп өкөрүлдән нече школалар келген экологический лагерь генден бар. Бе учтал бы чулуки бит Соломонов Никита Гаврилович ден. Ол жагыйга бастык бар бита школага, например, блин, эти научно-образовательный программа «Шаг будущее» ден бар. Хөп, сайны бе экспедиция олары кеттәгәндән тоқтат. Тебе было бары был баттар киндера, а ты на тен тугут. Зато киндера одно юренелер, что кумага на юрга брага мы их надо было. Зато бу юрени кине сире гебедер дермандик бу хамсы харамай бар и киндиен. Эти экологическое воспитание диен. Ула там пара на эти огдор киндер уже каханда гане тухты ихтара хуга диен. Ну кухага на экология огдор ихтара хуга диен. Хеп, он тут воспитание говорил, да, он тут барандик, он тут киндер бядлер на огдор инди. Или не бегись, а хасир бит как раз вот самый бастакете регион. Россияға оны тоқты. Бүтчаттан ете қын барамын. Бүтчаттан. Ете өйірақ қолабыра еге біленір қылан абара болып ұт, отыр сөкіндінен ол кәнттен қалғы емелі чаттартын ете ағам, ете өйірақ әйяқы жетті өйірі жүсті ағай, онына олық құтын әйет ене көтір әйбә істейіп, бағалақ қыт, оны көп істейіп бет, көрәтшілер бүйіқтіранның қытыттан тейімі. Бері бітті мүктүрті үмәғар келді біт, бүгін беге экология қағалғаларын сүрінден кәпсетті біт, оныннаттын кеге экологияға сұхығына культурата ден, қайдақ болуқтағы ден, оғынан баранжа бүгінің ұрбытыл жыттар біт, опсенін сақайырын лоқтақтырын ағаннық бұстар мөлтіқті ағымғалыра біттен, тені кітары өбірес бәттір, онтын әдір жонғын Әжігенттен дүріктәқпен үлін өрі скол аппытым. Жаным болғаны қырайдақпеттен бәлірін күтті бұлқа, болыққа, жәжір болыңыр. Қадияқ айылғаны күтті қадияқ сығынынықтақын қырайдақпеттен өріп біттірі. Онтан бұл құлатымын география предметі әбілір бол бұтым. Оны күнімін бұл географияның таптамын, маның эколог кен специалист болықпын бағарауынден өріні кел бітім. Тоқ хананы тек қаны қолыра бүгін бейті өп
хайыскаларынан кепсетті. Жете барқы алғалар айды бұтты. Ән оратус бәйін туғамет неманы дұ, әтені дұ, әтен әтеді? Ага. Экологический болан воспитание, конечно, кырат дағаттын берілер. Бұ білейін бігі ұлап, бұтын кәнінде, конечно, бігітін кемдіғаны ұлан, ол ануқ күнін, маны күнін ден, кемдіғ адар күнің соқ әппеттерін дейін бігі үтінік үтшейдік ұлыматы болы дейханды бұн. Ол ең кырат дақтырыттен бөғу қадяқ-қадяқ қамынарға, ануқ бартын өрдектірін нады дейханды бұн, кырат дақтырыттен. Атак, осколаларға білейін десатартын даже бар. Бігі бұл студенттер ғатрутаты конференция жүппіт. Оны олан начальный класс осколалар оғылары үші байдық бұмағаны қадяқ туттарға, макулатура ханына қомыйыларын білеретілер. Олен күрәдіқтіріттен білін ұжай әйте үлі барта бара тұра дейін жақмарын. Аха. Оттон кем әмет әте еду атын үтчет. Нардыр дейін бе яға қан әмет кілді бөгі нардыр. Олара күмағын атын бөгі пластик бутылка на тон бёк бия кол тогора билиген хуак болла я тон регионнар гада кор дёк катен умук хиригар кор дёк бар дён нук юген ол бия кат тогак илла бати я нигати вонна хане мит ол бар болуда тон би динар дахан дим болу я ага чукас тутар микрофон би проблема бут чен мне дёк бара он бия кабли айл кабут кем болан ду хаян ду ресурсалар бут абак паялар ол юм били кие били Үй ханатты туу хоғыс бандық, нелегер хоғыс туу еқаду, лүхін біле туққа бар тігер бандық сығын әрден. Ти проблема тәйте хетар дейін дейін. Отын, бие қамнық, если проблема бар болдағына, ондық нардағын келеді өне деқа, вопрос кәттіқа. Дегенен, итібарда руководство, жөйдік ағалар, елән ағалар тағына, нәхеленіне оны көрін интерес, интерес, хаян, мұның энтузиазм жонлар көстендер, етіне әрі қаятықтырына нардағын сортировка туға бар едігін энтузиазм еміне. Ол ата жон өйі ханат олар еқтақ? Оның нұқ деген дегін. Тоға дедіққа бігі бұл жиынан айылға үшедік сыйын нағаған ген болданы бастық өшірет кейі бәйтер үшедік сыйын туға сыйлы хоруға ден оның бәйті тұлы ерегет үшей болын ден. Кейі бәйтер жи интерестақ болықтақ. Тоға дедіққа ол қандығары күл үшедік олардың ден болықтақ. Кейі емені білі қайыр болады. Бәті қайыр тұлығы рекеті үші ей боларын қайыр жұлы қоқтақ. Әтем, мен абар хамы өптіқ, білі тәйін ұңырды студион, тұқтен. Бігі білі, тірбік кең әбәп болан нұққа халқа бұт соқ болады. Онтын атын нұроттары, дөй долары көрдіққа, білі қаз бірдей квадратына метрі кенерге тұға тақсық тақтен, онын тұқайдарын, бәлерін бас білейлері болған оны қарыстығылар. Да, он на главное это спрос барбалагана для баратону кири. Блин, даже корень где десятной металл хоми ярдах. Ман на коротко я когда на деле нет, я когда на бит дали меню я брал лоха буду его на тен цветной металл. Спрос бар хоми ярдах тут тарадах питте. Блин, корень на кое тигар олар баллах питте. Оли хем баллана барта качеттан каленинг нетура. Эветер баллана ол руку курдун ха общественно уленен эре олар ухтарым бар баттер. Жаннар, все это кулелере Туғар әппеттәқ болуын бағаралар балла. Ол ең балла жа ұнына біле туғақтағы кәрі ехатылар. Оны тұбу беге олар бұтын күтті ол. Туғақ бар бұл қораттағын барсын расты хаты бұт. Расты бұт, расты бұт. Әхейлігер кәлінақ бұтына сен бір сөт чөжі әме хатар болар. Ол ғынан баран, все таки әтеққан ады бұл бастақы ғылар бұтығар. Ол сөйбе бес ғылы нұраттүні деп күрдік, ұрасты бұтығар, бесті алтталы қамағы бейсеттен қомыр болақ бұтына. Білігін сөйбетші тұтшы кулы қомыр бұт. Оның сен атшаты дейін әтеққан ады. Оның бұлланы ұрастан бұт сені жон қарыстыр. Сен, әте білген, бейсі ашабы дәппетін күрдік, қолыбыра кейі бәті тұлалы рейгеті рас, үшуай бұлым бағарын, онына үшуай оң ұста хатыр болады. Ол ең болады, бәхеметі арағына ол паделкайының ұттыра хатан, онық мандық тұқтырттың жоңы өверіті хаты бітті. Қасамы ғылу, онына білер бағай арағына технологиялар бағалар, ол жы бағаға бір ровна капсати Көміш. Оғырду. Оғырду. Әпті, оны олды, тем болы, чербәннен ән оңырар болдықыны өссі олы құшы көйдем балар болды. Оны нәтіндік бұрысты технология олық кейрен еқтәк болды, әлбәқтік. Оны болды, оны ол жы чербән қолы бұра, оны баны бартын соғы оңырар.
Ano şöy bayte oho qonra hatır xolora behe xa Stepana Valeri Igorovich diyen ki bara. Olo oho ver olo qakiller bik ki. Jonati öye hanata saydan betin tulalı rey götüşüy bolarga rota qahallan. Menete o matarı da anul hanı bapapın xolora kara karalan mattaqna no ayılqa köye. O da en bir sirge kalan baratın onu mattaqna ontuyen ınırık cevabı olar bala. Olihim Allah'ına Tiyem böyle hoktağ sirdirge bu Olaq bökstən ağayaq taqsaqta. Bir kürəçü nardağını küske kirlər yaqqanadı ıyallarından tuspa deyibi toskolalarga, terildilərgə ulusağa. Abrazavatilinə üretir masterklasları ıtıqa, onu beri bir kəlir polisiya deyibi kurduk bar bulunna da ıyallarından hıccan orduk deyibi. Onu temi etiyemiye toqostaq bulunsib. Bu kürəlgü kurduk kürəçü min bir gün xolubura hürdəğən hərgətim kürəçü vannıq. Doğru turan kalbaka kas bir dike hijinger duhata yalcar bollardı. Olgunun baran kas bir dike hitten tutuluktan önemi takıt alır tükenler ballar bolan. Onun büyüğü kepseti geti görevçiler bit kıttıs putların beleti yakana da ona ton tuhaktan hurib bit bir görevçü. Eder can tonu yitem ete devit çatırtan. Ege tuhak nimaları beyağı beleti yakıta ete devitler tuhaktan. Bu doğu ikisinden tuhağa tahariga devit. Барын деби себеби вопрос бар эти хлобур покрышкалары туттаган ден жиңе эти жой банима жигинен хлобур мен билер менен эти диски площадкаларга эти хлобур дорожкалары болдун хлобур жеден телге хетин хер болгана крамандык кибил хама жергер бир кара дорожкалары оңорго ме тух технология бар жинен омо хригер онду готовой тухтар баалар жигинен оборудование ол болгана тух целиком хлобур Hasta doktordan turar, onda balana bir bandık kompleks olur. O hayır umatar, hayır dekri palır, hayır bartın bir bandık onuran taharar bandık doktor cinen bağlar, ujumasınlar doktor bağlar belen. Onun cinen toyti bir metot, onda balana ili tok kendi kibiri metot olu haydan balana imkol turel bener hep olur ofisine doktordan. İdinde balana Эди эпите истибитен туваллана горны уугар эти холбур туалетне бумагын ороллар хайыллар. Эдеме эти ол үчөбө холбур болар бола бийек холбур. Бу жандар бу тегергер бу коракада бу бадак тегергер бу мандык туумуннандар хаяндар тугар оран тахаралдар ден эди бир эме тух үчөбай пример. Нима деп билет айтып. Өсө ким эти аналарга эбети? Беги бегесе рахнет технология бах. Тохты сүрдәгәт баган беха беге бу уже быел 8 сылынды. Ол отходов доходы ден конференция итеп үтте. Ол һәм билген беге тох тох бу эфирдан тохнан тох бар кене бу кубартын каләнгәт беге ставка бутын көрөм. Беха бәат әтиләр гитен килдерән кыттын ден өңрәвәт. Беге тене биле сир күне ден мусостар сүлбекке күнәр итеп. Ол биле Kayan dağını, öyle hem bollağını kuruk, pastayanlı bir kemine, anı ol kemine kolobra böyle sayısarı köyü bütün rastıbıt, o kemine ol bir stafka boğalar, onunla cevol, onunla cevol, oğlar diyen, bu çat diyen, bu oputta canlar diyen, gibi barıta beytin teknolojiyetin kördüren eten bu manna kıttar. Onun bir yılgı yıllak, bu ekolojiye yıllıklar, bu Улахан тохпут ол болох. Туран-туран. Камсагым. Тарахым болох. Тарахым болох. Саргыланын нетең болу. Түмү кана курдук тохтен. Бу маннык акциялар тарахиндер төгө жүстөктө. Кенне бу курдук этектен багарым. Территория тухунан эттигит. Кулбара хүрдө алган территория лах бу торхин ити. Этинде кир каттасыдыр. Элдер сыгынны хеденимин сөбүлө хекпен багар баппын. Сер бу хытынан беге ол бир кеге ха хасгатиксернен онон да чона бу батчыры кетет якпын септен өй саналык кире хуктак эде бастатын туран иккинен тук барты кып кыратта хагаланар бир шес энерге зарсе бутун терер битер хубу курдук жан хагалабып бит эбега амма эбега тук исследование курдук оңор бит бир пятницага үсүстө такамасына кит бите Онтон аңара кереңге фургондар агысты кихлях. Онтон субботага рөбүлгө жон отпускное бу купарны сезонго төлбөк кихлери. Онно оло борстойдук маннык хагаланмыта. Кытыга керен бартын хытыгы ден бол батага эрери барете бир дилен онду киенер чаттар борстойдук кетелдер. Бу биги агыр эбебит би улак бу тебебит оглор бутур халар. Эн маны ыгыма тогулма ден оло борстой этиндик этиттен
тох барда улык кеп караттан хагаланар. Онна колобра өчәттәргә яктан барабын. Аха, бу бүген хачыятылар килделәр. Бирген үһәтте качкырылына хамсаны ихпит димен офисына хамсаны каянда бар булыкта. Бихтен инициатива бихтен бәйтен тәксиктәр. Онын дә ите колобра вот ведә себет махан переработка тигәр булдын да. Аха, бүген әтеле бу сүрдә албак докторга өчәттәр турынын, онна урбанитәр дә тәксан коллектор утилизация. Банда общественный хамсаһын бирестебителен үтүетәлләреннән бүгенге Бери бүтүн түмүктүү бүт онтон экология культура деген хасбирди кихи төбөтүгөр механа бар. Олор жакта онна экология тергенден сагалынар деген этини хасбирди көрөтчү хасбирди сакасынын ноктого өйдөк тустак. Быйыл экология сыла бу темага үстө дагыны бийикепсет яктык. Болох өйгөр болор гажылуң көрсө кадир.